Вот, это национальное блюдо кумыкского народа. Алпама. Машаллагь. Нече де арив этилинген зат бар, одним формам. Муну къалиби бармы, Ильяс агъай? Къалиби бар ошай сизде муну. Къалиби. Бир йимик экен айтаман. Гьа, ачар гёрсе, къарайым, къазан, къайнайгъан къазанланы. Машаллагь, муна хинкал. Билмеймен, чынап, энди. Огьо. Къарагъанман. О. Бу эрни шорпасына бишеген хинкал, тюгюлмю? Гьа. Мунда не бар? Мунда не бар? Эт къазаны гёрсе, главный заты. Эт, эт, эт. Бу эт. Огьо. Ансамбль «Тиш къашыкъ». Да, бу тузлугъу. Тузлугъу да. Гьа. Самурсакъ къолай этдигиз бираз. Самурсакъ къолай. Яллатагъан кюйюнде. Муна алпамаланы, алпама гюн, тойну артында гюн 5000 манатгъа алпама эте, короче.